Turun besok. I don't believe in destiny, I just do what's best for me. Don't listen to my enemies, they're just full of jealousy. Yeah, this legacy, you gon' see what's left of me. You gon' see success in me. You ain't seen the rest of me. The best of what I know, better than the rest, just watch me grow. Put me to the test and watch me go. This is my quest, I'ma make it. Nah, ini penantang juga tim baru dari Pindon. Mesin juga 16. Belum dicet. Mau vlog nih, yang ada. Senggup bro. 7 juta joki ya ngetesan. Penontonnya dari yang tua-tua sampai muda-muda. Begitu servis sih anak motor.
konten memori. Iya. Konten kreator. Ini rodanya guys, keberatan rodanya guys. Keberatan rodanya. Udah mutar guys. Ya jadi itu legas ya beli. Nonton juga lah nak. Wih lah dadah. Ya pak dede goreng ya pak. Masih loncat. Mesin untuk menggunakan potensi. Wah. Cobaan mesin kedua. Pernah iya nama tes lah. Pandang lem. Tenang lagi. Kaya ang kaklatok ang. Hei. Iya, penantang. Penantang dari Dava. Penonton monggo. Ano, 4.000 penonton jadi. Siap. Lagi menyawa, rigat terkok badan. Penonton nih guys. Penunggu banyak. Wah. Arahin aja kita. Merah. Paramjer. Buah arahin dek. Guys, paku. Wah. Le, ada harapan. Bot. Balik motor pian mano kau. Ano? Nambah, Mei. Gasa.
Hai. Nah, ini adalah konten kreator kita. Ada mantap lo tuh. Ikut aja. Yang itu aja lihat. Lagi mau behat. Waduh. Oh, jauh ya. Apa sih posisi? Wait. Bocil guys. Ini Nonton. Aduh, guys, kali ini kita ramai titik nih kan guys. Siap. Woi, acan. Oh dia. Malah, guys. Telepon sebagai mak kan tau. Aduh. Nah ini kepala orang guys, nggak tahu kepala siapa. Kepala Rahmat guys. Mulai sih. Sama ya? Tidak kesana. Ya. Kejadian roda yang kedua sudah selesai. Karena khas pendek tidak bisa, kita coba lagi khas yang panjang. Khas andalan. Roket. Sawat. Tang dari Kecamatan Piano. Tindon. Ini barisan khas yang kita coba karena tidak pas di badannya karena mempunyai ukuran 1,5 meter. Tindon terapian. Ini Kang.
Ya, sunod ayo. Juno keto ayo. Nara emang mikir deh. Ini kena teknik radial. Paksa sono itu. Baju mesin kita kanina. Wah, sekarang ano? Oke mesin. Jumping, jar nggak bisa. Parkir gue ya. Ngaton beli helm. Tengok masih pikir.